nie ma jej? Nie ma. Słyszysz przecież, jak myje głowę stróżowi. Ta, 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 ta. Się trochę. No, nie pchaj się. Czekaj. Ja także. Poprawię. A teraz daj grzebień, da cię uczeszę. Daj spokój. Jak zobaczy, będzie krzyk. No to co? Niech krzyczy. Ja się nie boję. Ale ja się boję. To tak nieprzyjemnie, jak kto głośno krzyczy. Bo ty jesteś sentymentalna. Ty się wydałaś w ojca. Lelum polelum. O! A skąd ty wiesz, jaki jest ojciec? Przecież ojciec nic nie mówi. Już ja wiem. Zresztą masz jego nos. Bip. A to dziwne. Co? No niby, że dziecko podobne albo do ojca, albo do matki. Jak to się dzieje? A ja wiem. A ja wiem. Wiesz? Wiem. To powiedz. Nie ma głupich, nie powiem, ale wiem. A kto ci powiedział? Kucharka. Kiedy? Wczoraj. Jako matka poszła do teatru. A nas nie wzięła. Bo to niemoralna sztuka. Poszłam do kuchni i ta Anna mi powiedziała... Och, Melu! Och, Melu! Kasia! Co? Ja myślę, że to grzech jest. Kiedy to prawda? Tak było naprawdę. Mówić z kucharką. O takich rzeczach? Gdyby to mama wiedziała... No to co? Krzyczałaby. Ona wiecznie krzyczy. A mnie nie powiesz? Nie. Nie będę cię brać nic w sumienie. Nie gorsz malutkich. No dobrze, a teraz zrób ze mnie dziewczę z czarną kosą spod wiejskiej strzechy. To nie kręć się. Wiesz, Zbyszko... Znów poszedł na lumpkę! I nie ma go? Nie ma. Coś bym ci powiedziała, ale przysięgnij się, że nikomu nie powiesz. Nachyl się. Zbyszko lata za Hanką! Po co? No, bo ty... Czy z tobą można gadać? No powiedz sama, można z tobą gadać. No bo mówisz, że lata. O, lata... Zaczepia, czy kocha się, czy jak? Hesiu, Zbyszko? No co? Nie wiesz, jak to się dzieje? Nie byłaś na halce? Panicz z nieszczęsną halką, gwałtem tu idzie. Jako od wichru krzew połamany, tak się duszyczka stargała. Gdzieżeś, o gdzieżeś, wianku różany, jak w nim liliko drbiało. Ale to na scenie! A potem to było wtedy, jak takie kontusze nosili, ale Zbyszko, Hesia. Hanka, ja się jej zapytam. Zobaczysz, czy ja kłamę. Hesia, nie! Nie pytaj się! Ja proszę, mnie czegoś przed Hanką wstydzi. No to się nie będę pytać. Ale ja widziałam, jak on ją tu wczoraj szczypał. Ała! A mówiłaś, że się w niej kocha. No, no właśnie. No to przecież, gdyby się w niej kochał, to by ją nie szczypał. Wiesz, ciebie to pod klosz. No pod klosz! Za co pod klosz? Za twoją głupotę! Ach, chciałabym wiedzieć, gdzie ci panowie tak po nocach chodzą? Może do parku na spacer? Zaraz tak ładnie. Głupia jesteś. Gdzie ten Zbyszko tak nocami chodzi? Pytałam się go. Mówił, na lumpkę! A kucharka śmiała się i mówiła, że do nocnych kawiarni. Ach, Boże! Kiedy ja się w końcu czegoś porządnie dowiem? Kiedy ja już będę duża? Kiedy nie będzie przede mną tajemnic! A ja tak wolę. Co? Nie wiedzieć o niczym. To tak jakoś miło.
Ja wolę nic nie wiedzieć. Tuman!